El tercer sistema, que es el que siempre funciona, es grabar una acústica con un micro de condensador de membrana pequeña. Tenemos un sonido que siempre mola, para casi todos siempre mola. Un sonido grande, con unos graves no muy exagerados pero bonitos, con unos agudos detallados, y le puedes meter cualquier micro de condensador.